Correcto, anto nos a sigui. Sigui nos sin uh, maar hay un demostracion ahora que nanti lo cual ta e virtual job fair uh, cu lo ta tomando lugar en todo caso otro siman. Pa mi ta algo impressive. Mi ta bela ganan uh, uh, juffrouw uh, Dabian uh, por explicar un poco mas tambe. Bon tardi, con ta, con ta? Bon tardi, bon tardi, fiel oyente di Cool FM. La que mi maar echt maar pasa un placer mostrar bo con leuk e plataforma ta y fácil pa navega. Tin nan tin mas di 20 stands cu tin informacion di trabou disponibel. Bo ta ora bo drenta den e plataforma, prome cu bo mester haci bay den jobfairaruba.com, registra. Ora bo registra bo ta pone un algun datos cu ta bay forma bo CV y despues bo ta drenta den e plataforma mes, digamos e e hall unda cu ta bay haya conference room, bo mester mustra bo con e conference room ta zit eruit, e ta manera un theater. Y bo ta bay haya e plataforma unda bo ta busca trabou. E nan bo ta bay haya tur e restaurants, hotels, bo ta haya tambe actividadnan turistico cu ta buscando buscando trahador y eynan bo por deda cada un di nan pa keiro den e stands bishita diferente ta bisa banners cu bo ta bay wak informacion eynan y tin caminda cu ta skibi more information eynan bo ta bay haya tur e puesto di trabou cu e vendor ey ta ofrece. Y despues ta bisa aplica kinan y nan ke men cu bo ta bay haya un calender cu ta habri pa binticuater y binticinco anto bo ta scoge horario cu bo ta haya ta bon anto bo ta bo ta skibi eynan bo email ta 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 bo ta bay haya despues un respuesta e respuesta ta bo Google Meets pa bo pa bo personal interview ta dies minuut di interview lo mas leuk ta cu tin mas di 69 diferente posishon, osea trabou, i mas di 140 trabou disponibel. Es desir, Wow. si bo no haye, ta boso bon busk'é. No, esei e e nan bo tin rason, korekto. Pero e entrevista aki nan ta pasa virtual tambe òf dus ora bo traha bo bo afspraak? Por ehèmpel, nos tin vender manera KFC, anto si nan tin sita pa 24 djesenor, Esaki ta virtual mi of e ta. Sí, e ta bai en Google Meet. Wow! Ke bai e sita ta bai ta bo bo por ta na bo kas, bo por ta den bo den bo kamber kamber. Bizi nechi si, bizi nechi pero mi. Sí, sí, sí. Esei si mi ta bisa boso, e ta un entrevista. Osea pone por lo menos un bunita t-shirt i peña bo kabei pasobra bo ta hablando fisoña e ora ei, pasobra nos tin sita di dies or di mainta. Bo sa tòg ta nètjes, prepará bo mes tambe, pasobra e ta bai ta un prepará e stèm i prepará e kontenido ku bo ta bai ku bo ta bai papia i e trabou ku bo ta bai pidi. Tremendo. Trabounan su bo sa no tin mi ayera mi a ègt hasi e statistics òf òf traha e e no e statistic e inventario di trabou. P'esei mi por bisa ku ku klaridat tin mas di 70 puesto diferente, ta bai di pintor, di ingeniero, di supervisor di restaurant, manager di restaurant, Wow! human resource manager, human resource helper, accounting, waiters, dishwasher, E eneísimo tin administrativo, e personal administrativo, diversos, por ehempel drivers, kapitan di barko. Wow. Sí, e ta diverso, diverso. E ta tremendo i ta hopi bon pa por menshoná esnan ku logra subi riba e plataforma registrá. Ta hopi fásil. Bo ta yena tur bo gegevensnan, registrá, vavap, anto bo ta bai na lokual ta e boot area. I bo ta wak kompania manera Marriott, bo ta wak Eagle Resorts, bo ta wak Gloria, tur ku ta buskando trabou. Esei kompanianan grandi ku ta formando parti di esaki. Dus manera ku bo a bisa, si bo no haya trabou aki, pasobra bo no busk'é. Bo no busk'é, eksaktamente. I e ta asina fásil i nos tur, osea tur e vendersnan ta trahando pa lunas den esaki pa ègt prepará bunita booths pa boso. E boothnan ta ègt, mi por duna un premio den mihó booths. Tin videos. Inspiracional, Tambe nos tin e seccion di inspiracional unda cu nos tin educacion e informacion. Eynan nos tin Universidad di Aruba, nos tin EPB, EPI, OABA, nos tin Aruba Food and Beverage, nos tin Toastmaster International. Tur esakinan ta pa inspira bo con pa prepara bo mes pa bay pa bay cuminsa un trabou. Es decir, kon bo ta kuminsá desde prinsipio? Si bo ke bai eduká bo mes òf bo ke haya un un diploma di bachelor òf di master òf. Òf bo ke awor bo promé papel òf bo promé di sertifikado ku ta OABA por yuda bo kuné. Ku nunka bo haña chèns di kaba un studio, bai kuminsá studia i traha. I nan ku OABA ta leuk pasobra bo por traha i studia alabes. So nan ta yuda bo haña un trabou den e área ku bo ta buskando i bo ta sigui studia. Tremendo, tremendo, tremendo. Mi ta bisa navegá awor aki nan di lokual ku ta e parti edukativo. Inderdat bo ta informashon di tur, entre otro OABA, Universidat di Aruba tambe. Pa locual cu ta e facultadnan cu nan tini. Con a bini e idea pa haci esaki virtual? Hopi bia nos ta wak diferente job fairsnan di cual mayoria ta person to person. Algo prome bia mi ta wak cu ey bo sa kico? E boothnan ta literalmente manera cu e ta person to person pero ta completamente virtual. Con a bini e idea pa esaki? Bueno, nos nos normalmente AFBA tabata haci su job fair una un be un biaha pa aña. Un dia, anto nos a pensa, Conchale, dikon nos no por hasi mas mas dia? Dikon nos no por yega pa mas hende? Pa, pasobra e, e, e momento tabata ta si bo mester paga un bus por ta pa bai einanan. Por ta si bo ta trahando bo no por sali. Awor si no dabo e oportunidat di durante bo break bo por hasi bo sita. Of durante bo lunch bo ta bai pidi bo sita. Anto esei i mas dia. Dia 26 ta habrí, ke men 26 bo no mester sita. Ke men bo no haña chèns di pidi sita pa 24, 25, 30 dia 26 i wak einan ken ta disponibel pa atendé bo i nan nan lo hasié ku mucho gusto. Loke nos ke hasi, hopi hende a puntra nos tambe dikon no promové den nos paisnan hermano òf pa Hulanda etcetera. Nos bisa promé nos ke atendé e hendenan ku ta biba na Aruba ku ta buskando trabou. Nos ke hasi client òf inventario kuantu hende eifonan tin ta buska trabou. Nos no tin trese hende adishonal na Aruba, si na Aruba mes nos tin. I esaki ta e pa e arubianonan i e personanan ku ta sinti nan mes arubiano, ku ke kontribuí den nos ekonomia. P'esei e feria aki ta hasi. Tremendo, tremendo idea mes. Hopi éxito pa ku esaki tambe. Un bes mas e website ku no tin ku bai riba dje ta jobfairaruba.com. That's it. Registrá i asina ki nan ya kaba bo tin un idea di kiko tur ta bai tuma lugar. Book bo sita virtual. Atrobe esaki ta algo ami ta wak como oportunidad unico. Bo no mester solicita warda haya resp. No, bo ta book bo cita virtual pa asina ki nan bo por haya bo trabou cu tanto bo ta angela. Kere mi zuiver ta. Dus alvast exito pa cu esaki. Masha danki, masha danki. Y si tin cualkier updates, cualkier novedad no bo ta laga nos sa tambe bien. Si, esey ta claro. Dia 24, 25 nos lo bay ta un team war pa yuda esnan cu tin problema digamos. Ku nan sita òf ku nan nan no sa manehá e sistema, nos lo bai yuda nan. Nos lo bai ta einan disponibel. E lugá ainda nos mester mester kon informá, pero nos lo ta mand'é na e medianan pa pa informá e hendenan unda nos lo bai ta e dia ei. Mi kier a invitá tur hende ku ta buskando un trabou òf ku ta trahando kaba pero ke buska un oportunidat di trabou. Di bèrdat, si bo drenta den e. E feria aki e ta gratis. Bo no Gratis. Gratis na siendo di bo cas. Awe nochi bebiendo bo biña of bo koffie, bo por drenta jobfairaruba dot com. Y en berdad mi ta bisa bo tin 69 diferente posicion, diferente trabou cu mas di 140 posicion diferente. Y e ta diverso. E ta pa gerencia, e ta pa administracion, e ta pa ayudante, e ta pa waiters, e ta pa housekeeping, e ta pa hostess. E tin, you name it, di diferencia, diferente, cashier, cashiers, osea, diferente tipo di trabou. Tremendo, tremendo. Hopi éxito pa cu esaki. Nos lo keda pendiente pa mas seguramente. Masha, masha danki. Thank you. Ey, tremendo. Jonan, subi di bia riba locual cu ta jobfairaruba.com. Lo registra y kere mi, ta, esaki ta mind blowing. Tremendo ta. Ma menciona un par di biaha sigur, ma algo asina bo ta wak mas tanto locual ta person to person. Porque bo tin oportunidad di haciele na confortabilidad di bo cas. Ora bo yega cas aki rato, registra. Login, registra, traha bo sita. Asina ki nan bo tambe por haya oportunidad pa e trabou di bo soño.